Powiedz sami. Jeźdź za to tutaj. Ej, że ty nie musisz, idziesz do naszego klubu. A stawaj. Stawaj! Chodźmy. Ale idź wycinał. Chyba idziemy. Kurwa. Ty jedna kówka pojebana. Otóż oto się wezmę. Ty hajde, jeden, który ciebie sobie pesitał. A pojedziemy za ciebie na piwo. I chuj pojebany, potem, nie? Potem! Szukaj mi kokota i kokota, ty nie. Potem! Ty jesteś! O! Było! Poczekaj! Ty ciągniesz, ha? Ciągniesz, kurwa! Robert, zagrałem! Co się stało? Niestety ma być supnie. No po piciu? Dawaj razem. Rano na Siśku. Siśku? Słabu może być akurat. Dobra, już się tak raz. A to nie pił. Dobra, widno. A to nie pił. Zbijają. Farmy do mnie. Dobra, czeka. Już się tak raz. Panie. Stójcie! Na akcję. Na brigad. Nie ma tego. Nie każdego razu wyfać mnie albo jednak. Nie ma. A to nie. Ona.
Adam píše. Hej! Chápe! Nie! Hej, po nieba. Hej, do widzenia! Nie! Hej, kurwa, ty pičo, daj mi pivo. Hej, kľudni hormóny, hej? Kľudni hormóny, hej? Kľud. Nejdem! Pusti ma! Au! Hej, kolega! Kolega, pomôž! Hej! Pusti ma! Čo je robíš? Čo je robíš? Nie, nie. Čo je robíš? Postav sa, keď sa s tebou rozprávam. A ideme ti do piče. Postav sa, ti pravím. Nie, ja ešte si to musím akože hneď vyriadiť. A potom už... Ja som vstúpil do hovna, Ja som vstúpil do hovna, Dobre. Takže... Ale ja som vstúpil do hovna. Nie ti nič? Panie, zonite sa. Zonite sa, ešte viacej. Zonite sa. Podobnou, všemožnou, chytne tě nejdřív, pak později a pak rovnou. Jsme místní, svojí, co dobře vidí, co kde najdou. Jsme na ní hrdí, více v televize blbá nejdou. Posílám čeky magu, kterýmu jsem vykrat Fenex. Jsem 100 na expert a mi to hlavě více.